Mingi aeg tagasi ma muretsesin endale siukse kanali kaudu nagu Wish autoraadio. Miks? Sealt selleks, et on odav ja see oli Android põhjane autoraadio, mis mulle ideaalselt sobis. Viskame pilgu peale, mida ma sealt sain ja palju ma sellest maksin. No nii, sorry rahvas. Unboximiseks ma kasutan oma töölauda, arvutilauda, kus ma teen oma igapäevaseid toiminguid. Aga viskame pilgu peale, mida me leiame siit karbisest. Ma ütlen selle peale niimoodi, et igal juhul pakendus on küll nagu üle perse odavalt tehtud, aga ärme lase ennast sellel kõigutada ja kaevame edasi selle paki sisse. No nii. Vaatame, mis on esimeses kotis meil. Esimene kott on avatud. Esimesest kotist leiab mingisuguse kasutusjuhendi Android Product Operating Manual. Siuke asi. GPS antenn, siis see vajalikud toite ja kõlari juhtmed ja USB see sissejuhatus, mingisugune juhe. Ehk siis sinna saab selle mälupulga nagu kuhugi taha peitu panna. Ma arvan, et see on see. Ja pult. Mitte midagi eriskummalist. Vaatame Maci ennast. Mis ma oskan Maci kohta öelda väljanägemise kohalt? Täiesti basic. Sellel ei ole mingisuguseid CD, mingisuguseid sisse pritse kollektoreid, et tänapäeval neid CD-si ja DVD-si kasutatakse väga vähe. Siin leidub mälukaardi pesa, siis see kõrvaklappide nagu see otsikuga auk. Siin on üks USB veel peidus ja nagu ma enne näitasin ühte juhet ehk siis seda juhet, nii see on tagant nagu välja saadetav USB otsik. Ehk siis siuke täiesti basic Mac. Ma olen enne ka ostnud odavaid Mac'e autodesse ja minu üllatuseks nad töötavad väga hästi ja nende heli kvaliteet on väga hea. Aga mis seal ikka pikalt mäluda, et viskame selle autosse ja proovime järgi. Raadio töötab. Tulemus ei ole kõige hullem. Kepsud asjad paneme hiljem peale. Menüüst veel ei oska öelda. Igal juhul häält teeb ja korralikult kõik on hästi. Võtame siis kokku selle Maci hinna ja omadused. Mac ise maksis 85 €, sellega oli kaetud kõik tollimaksud ja kõik muud üleliigsed siis need postikulud. Android Maci kohta see hind on täiesti olematu. See on minu arvamus. Maciga tulid kaasa siis kõik need videos välja toodud need juhtmed, GPS antennid, mida ma ei tahtnud ega ei tellinud. Ka variant oli siuke, et ma tellin ühesõnaga tagurduskaameraga selle Maci, aga ma usun, et ma oskan tagurdada niisama ka. Mis puudutab menüüd, siis tõepoolest menüü on täpselt siuke nagu Android telefonis, Android tabletis. Sa saad vaadata YouTube'i videosi, sa saad laadida alla kõikvõimalikke aplikatsioone, need kõik töötavad, toimivad, heli kvaliteet on väga hea. Ma oskan soovitada seda kõigile. Ei kannata alati minna ostma seal 300-400 € mingisuguseid ulme Mac'e omale autosse, sest tegelikult need odavad Mac'id teevad oma töö väga hästi ära. Ma räägin seda kogemusest, sest see ei ole esimene Mac, mille ma olen tellinud odava hinnaga. Mina olen rahul, kõik selle Maci juures töötab, heli kvaliteet on super, navigatsioonid, maksulised, mida mina olen ostnud, kõik töötavad. Fantast! Kellel on huvi, ma panen lingi alla descriptionisse ja visake ise pilt peale. 2-tinnine Mac, super luks, töötab hästi, kvaliteet hea. Siin oli see unboxing. Eestlased.